Ni sa bula vinaka tale mai. Ni bula. Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tu ga nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Donu vinaka. E kavi tiko ni siga Moniti nikua. Right. Na ika-25 ni siga ni vula oqo o Noveba, sa totoso totolo sara tiko na gauna. Dina sara. Sa voleka tale ni mai cava na vula o Noveba, eda sa na kidavaka yani na iotioti ni vula. Ena loma ni dua na yabaki, ena vula o Tiseba. Na vakabula tu mada na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Io. Vakarorogo sara tiko mai oqo mai Papiloni. Na lewe ni bure na M4. Io. O Kalou, o Bati, o Kelevanua, dou bula, dou bula. O Vakaliuliua. Right. Kei Tamanisaqqa. Rogo vinaka, makarasese sara tu mai na domomudou na turaga. Dina sara. Ni dou na gauna ni live ena Dredre Ga Mo Cegu. Right. Dou sa dara mai na isulu ni interview. Io. Nei Demesi. Io. Vua na tara ovisa. Io. Mo drau sa daramaka, Mike. Ia, vakabula tale vei kemuni kece sara sema tu mai na yakavi vinaka nikua, vanua cava ni sema tu mai kina na bogi edai. Loma ni lori, taxi, na minibus, suku tu na cakacaka. Vakanuinui vinaka tu yani. Moniti nikua levu era vakila na dagadaga ni yago. Baleta levu sara na veiqali sobu ni wai ena mua ni macawa. Levu era vaka mera bese na cakacaka nikua, ia ra qai ga. Ia ra sa saumi dina tu mai qo loma ni lori. Ra moce tu na baba ni basi, ra moce tu baba ni minibus. Sa vakabula tu yani vei kemuni na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni veiqaravi edai mai. Vinaka, na vakanuinui vinaka tale tiko yani ena yakavi vinaka nikua vei Etuate Bose Waqa. Io. Kei Mrs Bose Waqa. Right. Mai Waibasaga, mai Naitasiri. Qori keitou gone qo na vata sara tu ga na bogi. Oi. Io, mai na koro. Au na vakabula tu yani vei rau mataqali, rau gade sara tu mai na koro ena bogi. Mai Waibasaga sara i Dakuiniku, mai Guniakoro ga lesu tale. Io, dua na gane i mataqali Etuate vakawati yani vei keitou. Rau mani gade tu mai vakaveiwatini, keitou mani soso yaqona tu ena siga ena noa. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau, mataqali, vinaka vakalevu sara, totoka na italanoa. Au waraica toka na neitou gunu na bogi ni o koya bau levu toka na nona italanoa. Vakatautauvatataki iratou na qase mai na koro, sa warai na italanoa, sa da gunu tu ga da veigalui vaqo. Io. Italanoa era bula kato mataqali. Sa da talanoa tu na koro, ko na italanoa ga na talanoataki na noa, ke bai talanoataki tale. Ko na cawiri tiko la vaqo. Cawiri tiko ga na koro. Io. Ena qai ga na tobu tale na mulasu. Qori, tobu tale na mulasu. Vakabula tale vei mataqali, vata kei Radini, Mrs Bosei Waqa. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Talanoataka o koya. Io. Dua ga na italanoa lekaleka, ni sa toso tu na gunu sa kaukauwa, gaga na yaqona. Keitou qai veitalanoataka na chaser. Iko chaser cava iko dau vinaka vei iko? Au na chaser vinaka duadua vei au na chaser na drega. Drega, e? Io. Drega cava? Logoba? Logoba, matau. Na cava qori, na chewing gum. Chewing gum. Na chewing gum. Io. Carubi tu na veitalanoa, no, au tukuna, au tale ga dau chaser drega o yau. Au dau chaser PK tu ga. Levu era tukuna, chaser qo dovu na ka kece na ti, tukuna o koya. Ei, warai ni dua tale na chaser naka. Au kua vei iratou mai na koro, warai tale ni dua na chaser naka. Me vaka na chaser qo, vaka au tukuna vei ira mai na koro. Chaser qo e warai ni voli. Io. O koya e free. E? Na chaser. Levu mai na koro era chaser ti. So era chaser kana, dalo, rourou, kau tu mai vanua ni gunu yaqona, vakadukaduka. E? Na chaser naka duadua, e na chaser dro. Sa rau tiko ga. Io. E, sa kila ga ni sa gaga na yaqona. Right. Sa curu ga vakamalua i tuba. Io. Nomu sa curu rau ga i tuba. A rawa. Sa tale mai loma ni vale. Io. Raica ga ni ratou wele vakalailai na nomu squad ni gunu yaqona. Drau taura na footpath, dro sara mo bula. Ko raica dua na flip-flop kavou? Ke raica dua na flip-flop kavou? Io. Ratou sara sa set sara. Tukuna ga o koya, e sega tale ni dua na chaser vinaka, kevaka dau tukuna tiko qori. Qori e voli tale na ilavo, dua na oca tale na vakasaqara, vakatoka ti na cava soti. Na chaser naka duadua, na chaser dro. A, ko tara. Io. Vinaka na vakabula tu mada ena yakavi nikua, na marama na tinaqu, Nanise Tuimaba. Right. E, na Roro Magiti mai Tuatua mai Koro, Lomaiviti. Bula vinaka. Sa loloma sara tu yani na nomu marama naita. Sena Cabelawa. Ki vua tale ga na marama na tinaqu lailai, Susana Ratotodro. Right. E caubati vei noqu yaca o Tuks Tuimaba Junior. Ena rere ka vakabibi ga vei Fipe Tuimaba e Korolevu. Otioti, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua, sa vakanuinui vinaka sara tu mai o Tuks Tuimaba. Io. Mai na dela ni Veirosi, se na Rose Hill, right, mai Sydney, mai Australia. E vei mada tacimu? O taciqu, kau ni na vakataroga tiko mai, yali tiko koya, koya se qai tu ga na lai volitaki kaleda na macawa sa oti. Se bera mai. Se bera, o ratou na nona squad ni volitaki kaleda vata. A ratou tu qo. Sa ratou tu qo. O ratou na station ni vaidevi keda tu. O ratou na station ni Nafataraga kei na Sarakamu. O ratou sa qai mai, o ratou na lai volitaki kaleda vata. Au tarogi koya. Kena ibalebale iko approve taka na nona leave nikua? Sega. O koya dodonu me sa lesu mai na nona me start job nikua. Oi. Sa au tarogi Ronald Jai, dua na turaga ni Idia Dulagasere, ratou a gole vata. Ei, Demesi, we already came yesterday. E qai sini mai job o koya nikua, taciqu. Io. Sa kerekere sara vakabibi na. Oi, sa lako mai Viti Levu se tiko mai Vanua Levu? Sa qai mai Viti Levu, sa tiko mai Viti Levu. Oi, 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 oi. Bale sa dede tale ga qai yaco mai vale qori. Sa kerekere sara taciqu ni mataka. Io. Na cakacaka me mai caka, e? Right. Sa oti na volitaki kaleda mai na vuli, daru mai rogo i talanoa mada, e? Io. Nikua dodonu me daru mai rogo i talanoa, nikua. Daru mai rogo talanoa, nikua na lai volitaki kaleda. Io. I na vuli. Tukuna ga o Ronald Javier ni keirau sota i katuba. Calendar sales, Viti FM calendar sales in the north, very good. Vei na ilavo? All sold. Ko gona na ilavo gona. I tacequ. Na kaleda qori me na mai balance taki. Io. Me na mai wili na kena iwiliwili iko a kauta. Io. Sa na qai wili na levu ni lavo iko a kauta mai me rau veidonui. Kevaka e cala. Na iwiliwili ni kaleda o a kauta vata kei na ilavo e rawati mai. Kevaka sa warai taciqu. Io. Sa kakua sara ga ni o qai lesu tale mai 231 mai vanua. Sa gaunisala sa tiko na mo sa toso ni vale vakadua. Na vale sara Debs na lewe ni qaravi. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi ena yakavi nikua, ni tou na qai sota tale ena yakavi ni mataka. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Ni sa bula vinaka tale, bula. Sema tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu, vei kemuni na sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Donu vinaka. Na Viti FM YouTube channel. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko ga mai ena nomuni retio ena frequency na Viti FM 92.2 FM, bula vinaka, 92.6 FM, right, 92 FM, kei na e loma ni yasana vakaturaga o Serua. 92. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na digitaka tiko na Viti FM 92.4 FM. O sa ratou vakarorogo kina o ratou na wekaqu mai na yanuyanu e Nuca. Donu vinaka sara. Dou bula vinaka tale ga mai na yanuyanu o Beqa. Right. Sa toboka vakavinaka sara tu na biau livaliva ni nomuni valeniwalesi na Viti FM. Vinaka, au na vakabula tu mada ena yakavi nikua, right, Makelesi Mau, o Jomaleti Balei, e rau na marama ni Vanua Levu. Bula vinaka, bula vinaka. Rau vakawati Dravu. Io. Kei Naisogovau. Qori tou na volitaki ni uti rau. Tailevu. Unaisi Vitukawalu, bula vinaka, mai Kadavu, o Mere Lawe mai Gau. Right. Anaseini Wati mai Nakini. Isa. Naitasiri. Kei Marisia. Io, Marisia. Marisia Niurua mai Rewa. Kena ibalebale na yasana levu e 14 ena noda vanua. Io. Sa vakawati sara tu ga na koro qo. Au vakatarogi iratou toka na noqu gadi sobu na mataka lailai. O ratou dui kaikai kece. Dui na vanua ratou cavutu mai kina. Ratou vakawati taucoko i Naisogovau. Naisogovau. Na tikotiko vakaturaga mai Nagarurua. Dou bula vinaka. Dou bula vinaka na wekaqu mai Naisogovau, dou sema tiko mai na yakavi vinaka nikua mai na koro. Kei iratou na marama qo, ratou dau volitaki bu tiko. Right. Ena Waimanu Road e Suva. Ei, au raica tale tiko ga vua na Facebook, dua na ka vakadou bula. Na cava? Na mona livaliva, ira na volitaki, so na cauravou ra volitaki bu tiko. Ia. Ko sa ra tauri tiko vakavesu na gauna qo. Tiko i loma na waigaga ni veivakamatenitaki, vaka me iko me moce. E tiko vua na cava? Mai na bu. Sa. E levu sara, oti sara qai talasitaka na nomu tikotiko. O ratou tiko na mona livaliva, taba tiko o ratou vesu tiko mai vua na, o ratou na tabacakacaka ni lawa. E ratou biuta vakacava na loma ni bu na waigaga? Sega sara ga ni tara rawa, vaka iko mo, na ka ga lako mai noqu vakasama, vaka ratou sa biuta rawa i loma na culai beka vua na loma ni bu. E levu na vanua ratou sa cakava tiko kina, ira lala, yaga mada na qarauni keda vinaka sara na volivoli. Vakabibi vei ira era gole yani ena noda veitikotiko. Au waraica toka ena dawa ya, era levu ra dau veipasiyaki, bu, bu, bu. Vakasamataka sara ga niu raica na veika au raica toka na mona livaliva na mataka nikua. Sa vakadomobula sara, baleta na raica tale ga qo na drugs, au a raica tale ga na vica na vula sa oti. Sa laurai mai Niusiladi na loli. Ko na loli sara ga, medra ga na gone. Io. Kena irairai na pakete ka taucoko e loli sara ga. Io. Ia na gauna era gunuva kina na gone, era sega ni kila ni sa drugs tu na ka. Pou, leqa vakadua. Sa leqa sara na noda vuravura levu qo, keu sa vakadomobula sara qori. Vakadomobula. Au raica tiko na mona livaliva na mataka nikua ni rau job tiko vata kei Atu ni rua na ovisa rau sa vaka me rau vesuki iratou tiko mai lewe vica. Qai tukuna vaqo ni ratou volitaka tiko na bu. Na bu ya, e sa lauculai tu i loma na wainimate. Na wainimate ya ni o gunuva, o iko vaka mo noka. O ratou qai talesitaka na nomu vale. Ya na veika sa yaco tiko sa qai tobo tiko mai vakamalua. Vakadomobula. Ia sa vakadomobula sara na noda Viti. Io. Na waigaga ni veivakamatenitaki sa cawiri tu kina na gauna oqo, sa dodonu meda na vosa tiko na itubutubu. Meda na tukuna tiko vei ira na luveda na vakadomobula ni waigaga ni veivakamatenitaki. O tu la mai qori nomu vale mai kina qori sa daramaki yani vale rua na bu. Mike, mai voli bu, e? Io. E a vica? E a 2 na dola, ko noqu gunu oti la, su rebosa la, qiqira. Io. Ratou cola na TV, ratou cola na TV. Ratou toso tale ga na lori. E vakadomobula sara era na gone na gauna oqo. A vakadomobula sara, yaga meda na qaqarauni kina, itubutubu dau ni veisusu. A roro voleka mai na sereki. A roro voleka na macawa eda sa lakova tiko oqo. Io. A gauna tiko ni nodra tubu itutu na gone. Dina sara. So ra marautaka vica na, au tale ga mai na result ni kalasi walu. Dina sara, dina sara. Ena macawa sa oti, au raica toka e rua na koronivuli. Io. Ratou rawata sara ga na 100 na pasede na pass rate. Sa dina. Au na vakabula tu yani kei na koronivuli oqo mai na Sawaiake, Sawaiake District School mai Gau. Dou bula vinaka. Ratou rawata na 100% pass rate na kalasi walu. Au na dua tale ga na koronivuli qo mai Malake. Io, mai Ra. Io, Malake. Io, varai tale tiko ga na monalivaliva. Malake tale beka mai Ra, rawata tale ga na 100% pass rate. So e 80, so e 60% pass rate. Right. Ia sa vakanuinui vinaka. Kila, dua na ka qo, e so na gone e sega ni rawata na nodra veitarogi. Dina sara, Mike, dina sara. Na cava na itukutuku iko ta vata kina, iko na tukuna vua. Io. Na vuli ra gone, vei kemuni na gone ni kalasi walu, o ni sega ni rawata na nomuni veitarogi ni Fiji Eighth Year, kakua ni nanuma ni sa cava kea na vuli. Sega ni cava kea, sega ni cava kea. Tale, kere tale vei ta vata kina. Dabe tale. Au rawa ni tovolea tale na yabaki vou. Right. Dabe tale mada na noqu veitarogi ni kalasi walu. Sega ni kena icavacava, ni sa fail ga vaqo. Right. Sega ni kena icavacava me sa cava kea na vuli. Na vuli e lako tu ga, lako tu ga, me yacova sara na gauna sa ligamu i seremu. Dina sara. Sa qai cava kina na vuli. Yaga tale ga meda vakayagataka vinaka na taledi. Meda vakayagataka tale ga na taledi, isolisoli ni Kalou vei keda. Yaga tale ga rawa ni vurevure ni bula tu vei keda. Sega ni rawa ni da cakacaka taucoko ena valenivolavola. Sega ni rawa ni da prime minister taucoko, se ovisa, se vuniwai. Tu tale ga na taledi ni qito, lagasere, e rawa tale ga ni o na rawata kina na nomu bula. Kila so na, e sa vakadinadinataki tale ga na noda vuravura qo ni so na gone era kauta tani vakataki ira na nodra bula. Io. Ni dau tauvi ira eso na vosa beci beka, e? Dina sara mai, dina. Gone lialia, sega ni rawata nomu veitarogi. Io. Fail. Kila na mataqali vosa vaya, ni da cavuta vua e dua na gone. Io. O koya e katona sara ga e yalona. E sega ni yali. Io, e katona sara ga ena rawa ni na cakava o koya e dua na ka. Rawa ni kauta tani kina vakataki koya na nona bula, na nona levu, na nona levu ni madua. Dina sara mai, dina. Yalovinaka sara vei keda na itubutubu, dau ni veisusu, keda na veiwekani. Io. Kevaka e so na gone tiko na noda vale, io, era warai ni rawata na nodra veitarogi ni kalasi walu. Da cavuta vei ira na vosa vinaka, da cavuta vei ira na vosa ni veivakayaloqaqataki. Donu vinaka. Ni sega ni kena icavacava na vuli na fail. Ni sa oti, ke sa sega ni rawata, kerea tale vei ta vata kina, au rawa ni dabeca tale na noqu veitarogi ni kalasi walu ena yabaki vou 2025. Ena veitokoni vinaka ni Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Ni sa bula vinaka tale ena yakavi ni siga Moniti nikua, na ika25 ni siga ni vula o Noveba. Dina sara. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tu ga ni Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Au na vakabula tu mada ena yakavi nikua. Bula vinaka Roko Mika. Io, mai. Me qai nanumi tu na crew ni Yadra Bogi. Right. Ena abattoir mai Geelong. Dou bula vinaka, dou bula. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Right. Kaukauwa ni vakarorogo, vakarogoci kemudou qo. Io. Keitou qai kele tu neitou motoka i tuba. Keitou qai yadra mai, keitou qai kaukauwa ni vakarorogo Dredre Ga Mo Cegu. Keitou qai mai tuba. Io. Sa snow tu vakadua na nodratou motoka. A sega ni toso rawa. A sega ni toso rawa. Raica na kena itaba tu qo. Sa kena kaukauwa ni vakarogoci kemudou tiko, keitou qai curu mai tuba ova. Io. Vakadua na snow, luvu na lori. Io. Luvu sara tu ga na lori vana snow. Saskatoon, io, good, mai Canada. Sema tiko yani qo Ron Tawake. Right. Ron Tawake qo, bula vinaka. Au na vakabula tale toka yani na matanitu levu o Switzerland. Donu vinaka. Bula vinaka vei Mark kei Andy Signa. Drau bula vinaka. Na veinanumi tiko mai vei nodrau na, o Mita Signa. Io. Rairai mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura mai Switzerland. Right. Ia vei keitou e Viti. Sa oti na 6, sa voleka tiko na 7. Right. Ena yakavi ni siga Moniti nikua, na ika25 ni siga ni vula o Noveba. Dua na turaga tai qo mai Namara, vakabula tu yani vei Tai, vakarorogo tu mai Australia, na veiyakavi taucoko sara. Kila o cei na yacana? Azondo, Azondo, Azondo. E tolu vakadua na Azondo. Na yacana sa, e tu vua na birth certificate? Sega ni macala, e tu vua na monalivaliva. Vakabula tu yani. Na yacana vua na Facebook. Facebook. Azondo, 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 Tai, bula vinaka. Azondo, Azondo, io, Azondo. Qori. Vinaka vakalevu sara na dau sema tu mai ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Vakabula tale ga vei Remesio Nacagi. Luke Rasalala, vakabula tu yani ena vale block mai Delasui. Vinaka vakalevu sara na veitokani ena soso yaqona na noa mai Natovi. Vata tale ga kina vei Kostino Turaga. Vata tale ga kina vei Epa Tiko. Bula vinaka vei Leo Kavika. Sema tu mai Australia. Kalougata tiko na vuku ni veisemati ena veiyakavi taucoko sara. Na Kavika taucoko koya e dreu, dreu, duatani duadua. E tiko vei noqu friend qo. Kila, e Mika, dua na ka au sa raica tiko na gauna qo. Io. Na, ira na draiva, o keda ni da curu dua na service station. Io. E tiko na entry point. Right. E tiko na exit point. Donu vinaka. Dua na vanua iko na curu kina mo curu na loma ni service station. Curu na loma. Io, lai vakatawaiwai, se pamu na taya, se cava ga iko cakava. Io. Oti ya qai dua tale na vanua iko na out kina i tuba na exit point. Io. Ko na dua na ma service station ga toka qori Jerusalem Road i kea. Io. Au pamu taya tiko kea na siga Vakaraubuka. Meu sa out. Se baci pamu? Io, me sa out vana exit. Sa out vana exit ya, qai dua na taxi curu mai loma ya. Curu tu mai qo, curu tu mai vana exit. Oi. Drau sota? Voleka sara ni keirau coqa. Sa kele tu, nanuma o koya meu na toso, va mai, va mai qo, tagi mai o koya na siti. Pip, pip, e, vosa toso. Au vaqo, toso i vei? Toso i vei, I'm gonna exit. This is where we drive out from the service station, we go out. Not coming in. Raica na sai. Qai gone ni Idia lailai. Sa via Vinaka ni tiri vosataka iko. E via vosataka sara ga mai, au sa mani tauri au ga na, taura ga na yaloqu malua. De au na qai cakava vuka e dua na ka, au na qai tarai au tale lalawa, e. Io, io, io. Au sa mani vakamalumutaka ga. Au vaka, okay, okay. Dua na siga. Kalou sa raica tiko, dua na siga qai kuita vinaka. Ia, vakanuinui vinaka tale vei keda taucoko na draiva. Dua na ka tale ga me na draiva. Matai mada ga ni kila, ka mo kila na pamu taya. Pamutaka na nomu taya, na veisautaka na taya. Na veisautaka na taya. Io, vakarua ia. Suka na cakacaka, o li pamu taya tale ga qori, mobile qori. Oti me keitou na gole sobu sara na koro. Pamu taya tu sa kele me dua na motoka. Dua na gone yalewa ni Idia, gone yalewa vasu. Tukuna sara o koya, "Kerekere, excuse me, can you just help me?" "Okay." Au tukuna sara, "Okay, I can do it." Mo pamutaka na taya ni motoka. Oi, na pamutaka mada ga na taya, o rawa ni kila tiko. O rawa ni kila tiko na yalewa ni Idia qo. Au sa ciqoma baleta ni yalewa, e? Qai gone yalewa. Gone yalewa ni Idia rairai totoka sara tu ga, damudamu vinaka. Lako au kele sara vakatikitiki ni qolori. Sa qai gole mai o koya, sa qai mai pamutaka nona taya. Pamutaka kece sara ga, sa qai set. Vakalailai se pamutaka toka nona taya na gone yalewa ni Idia qo. Kele tale mai dua na motoka ka vou, motoka ka vou qo na Yaris, Yaris. Qo e dua na turaga iTaukei. Turaga iTaukei, qai turaga, taba vata sara tu ga kei kemuni. Tukuna o koya, "Kemudrau kerekere, drau pamutaka mada na noqu taya ni lori." Au vaqo, "E, vakacava?" "Sega, au sega ni kila tiko na pamutaka na noqu taya ni lori. Au se qai volia sara ga noqu lori qo na noa." Au vaqo me vakarua. Kia, karua. Na voli lori, na vuli draiva, na ka, na cakacaka mada ya, na vakatawana na waiwai vua na nomu lori. Na pamutaka na cagi vua na taya ni nomu lori. Na veisautaka na taya ni sa panica. Right. Na ka kecekece ya, dodonu mo na kila tiko ni bera ni o lai draivataka e dua na lori. Cici sara tiko mai Tavua o koya. Cici sara tiko mai Tavua. Peki toka na nona lori, vei toka na rua na marama toka i muri, dua na turaga i liu. A me sa mai dabe sara ga na nona taya vua na service station. Au sa qai pamutaka taucoko. Pamutaka taucoko sa qai au gole. Ia mada ga na basic, ia dua na ka bibi vei keda na vinakata tu meda vakalori, vinakata tu meda draiva. Meda kila mada ga na pamutaka na taya, ia na matai ni ka rawarawa duadua. Ke dua teri kila tiko. Ke sa teri o kila na pamutaka na nomu taya ni lori. Io. Sega ni macala o draiva tiko vakacava. Right. Sara ga na ka dodonu meda kila, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni taucoko na draiva, vakabula tu yani loma ni basi ni Nawanawa, basi ni Nepani, vei Voladu, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka ni Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, io, ena veitokoni vinaka ni Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Sara keitou na mataka nanoa. Timi ni Viti. Io, dua na, sega ni macala, o cei dau lewa na referee, ko me referee taka na qito? Keitou se bosi na board. Board ni cava? Dua na, o qai raica tu ga na noa, na noqu sa lesu mai na koro. Referee e lewa ya. Tukuna o Babu, ni o koya sa sega ni sarava tu na qito, e sarava tu ga na referee. E totoka tu vua na nona vakatulewa o referee. Ia sa oti ya? Io. Na dua tale na qito ni A oti. Sa oti na Autumn Series. A oti sara na, oti sara ni qito ya, ratou sa mai druka na noda cauravou. Na namaki tale tu ga ni qo na macawa qo na Dubai Sevens. Kena ibalebale na record ya se tiko ga. Io. Na gauna kece na nodrau sota na timi ni Flying Fijians vata kei na timi ni Island, se bera vakadua ni se dua na gauna. Io. Me a qaqa kina na timi ni Viti vei Island. Ia na qai dua na gauna, ia sa vakanuinui vinaka tu na mua ni macawa qo. Io. Na qito levu ni Dubai Sevens. Sa vakanuinui vinaka tiko yani vei iratou na cauravou. Ena vakaitavi vakatalega kina vei iratou na noda goneyalewa. Right. Ni dua na ilakolako vou sa ra na lako kina na nodatou goneyalewa. Ena qito rakavi lewe vitu. Bula vinaka Beato, Mai. Seni Vatalala. Bula re taciqu, kerea tiko ga me keitou qai bau nanumi tu ga mai qo na Punch Bowl e Sydney. Dou bula, dou bula. Na Punch Bowl crew. Keitou vakarorogo tiko ka dua tale tiko ga na Baby Mix. Right. O Sunil Raiwaqa, Beato Seni Vatalala, io, mai Vabea, Ono Kadavu. Qori. Kei Jonatani, a boko tale na ka qo. Ei. Jonatani Vuto, mai na Korovou, mai Rewa. Dou bula, dou bula. Vakavinaka vakalevu sara. O Beato Seni Vatalala ga. Io. Vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Au vakabula tale vei na turaga na bete levu ni lotu Ekelesia na noda Viti, Father Sulio Turaga Kacivi. Vinaka vakalevu sara na dou sema tu mai ena veiyakavi taucoko sara, ena Dredre Ga Mo Cegu ena loma ni nomuni tolili. Au vakanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu sara na itavi levu ni qaravi saka tu yani na Tovi. Ena siga nanoa, vakanuinui vinaka tu ena vuku ni qaravi itavi ena yakavi vinaka nikua. Father Joseph Mareko, vinaka vakalevu sara Mats na sema tu mai ena yakavi nikua, Obi, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi vei kemuni taucoko sara na sema tu mai ena yakavi edai, vei kemuni na marama tina, ena kena vakabutari tu na vakayakavi, levu na marama tina era sa marau. Qai sa na cava? Sa oti na. Sa oti na vuli? A oti na vuli. A oti na vuli, sa oti na nodra dau yadra vakamataka lailai. Io. A dua na cegu vinaka qo vei ira na luveda gone yalewa. Era sa tu na form 5, form 6, form 7. Vuke. Era sa kila tu na buli coi ni ti. Qori. Era sa kila tu na vakasaqara dua na kuro stew, dua na kuro supu toa, io, io, dua na kuro kari. Qo na gauna ni sereki qo. Right. Me cegu mada o nana na veiqaravi na yadra vakamataka lailai na cakava na ikatalau. Vuke mada iko gone yalewa. Na ka sara iko sa vulica mai koronivuli na nomu home economics. Lesoni ni vakasaqa, vuli vakasaqa mai koronivuli. Right. Apply taka sara ga i vale. Donu vinaka. Na gauna ni sereki qo. Carubi tu na dua na open air qo ena bus stand levu i Suva. Qo dua na gauna ya. Carubi tu na live band, open air. Fai tu na masumasu, na vunau tu na turaga na italatala. Ei, au takoso mada, au rorogo tiko dua na vunau, tiko dua na talatala. Na dua na mona livaliva? Io, na mona livaliva. Dua na statement levu sara ga e tukuna na italatala. Cava tukuna o koya? Tukuna o koya na gone kece. Io. Era sucu, era sega ni okati ena loma ni bai ni vakamau. Era sega ni luve ni Kalou. Nona rai ya. Dua na, sa dua na tamani statement levu sara ga sa tukuna na turaga. Era levu sara ga sa against tiko tu vana online na gauna qo. O raica levu ra setaka tiko na gone kece. Io. Era luve ni Kalou. E sega ni dua na gone e sega ni luve ni Kalou. E tukuna o koya, tukuna o koya na gone kece era sucu mai ena taudaku ni bula ni vakamau. Ira na gone qo era sega ni luve ni Kalou. Na taro levu, era luve ni cava? Ko gone. Sa ra qai against tiko na tamata, sa ra against tiko sa tu ga qo na Facebook, sa ra biuta cake na kena video, ra vola so na ka baleti koya. Sa dina. Io, era against tiko sara ga ra. Io, iko mada ga nomu personal opinion, vana nona vakamacala. E cala sara. Io. Vata kei na ka mada ga me vunautaki, me vunautaki mada ga na vosa ni Kalou. So qo sa vunau open air tu qo na veivuke qo sa lai veidusi. Dusi e dua na matalotu qo, dusi e dua na matalotu qo. E vave mo vunautaka ga na vosa ga ni Kalou. Vakabula tiko yani vei tavale Viliame mai Namau. Na vakalevu sara na sema tu mai na yakavi vinaka nikua. Carubi tu dua na open air qo sa lesu tale i Korovou qo. Oi. Na open air mai Korovou. Carubi tu dua na open air mai Korovou, ya, dua ga na matalotu. Oti ya o ratou qai vaka me vaqori, vaka iko tukuna tiko, e? Me ratou sa veidusi tiko. Io, dusia tiko o ratou dua na veimatalotu tale eso. Ka ga qai cakava o tavale qo, ni o koya sa rogoca tiko na vei weekend taucoko ni dau vaka tiko ya na nodratou style ni vunau. Tu ga qori o koya na siga Vakaraubuka ya. Rau gunu toka vata kei dua na nona rau cakacaka vata ina rara mai na Gedward Park. Io. Na open air caka toka ga mai sana qo e loma ni tauni. Rau gunu, rau gunu toka ya sa tiko sara ga via oti beka e 5 na tavaya sa vakila mai na nunu ni nona qavo. Sa rogoca tiko o koya ni sa on tu na vunau. Sa on tu na vunau veidusi. Io, on na vunau veidusi qo, tavale, vica vata na yabaki sa oti. On tu na vunau veidusi, sega ni bera o koya vei nona friend ya, nona workmate. Oi, gang, au a tiko mada i ke. Cava? O, rai, au qai gai tauni meu lai volia mai dua na juice. E gaga sara na ka daru gunuva tiko. Nona gutu ga o koya, cabe dodonu tu ga o nona friend ya, e kana tavako tu. Qai kidacala o nona friend ya, rogoca. O tavale qo Viliame sa lai tara tu na mic. Ni sa bula vinaka. Na mic sara ko vunau tiko kina o talatala. Ko vunau tiko na lagana koya, dre mai na mic, a vunau sara. Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka Korovou, e o Viliame, a tukuna sara na yaca ni nona koro. Oti au na via vakabula vei kemudou qo. Vei iratou na matalotu. Ratou na matalotu, ratou mai caka. Io, io. Sa vica na macawa au noqu rogoci kemudou tiko qo. Vica na macawa. Qai rogoca tiko na nomudou vunau, dou sa veidusi. Veidusi tiko. Dou vunautaka ga na vosa ni Kalou. Dou rogoca. Ni vaya o koya qai toso na nodratou, koya keyboard tu vaka me yava ca tu vale, qai toso. Qai caqeta o koya na nodratou keyboard. Bau! Qai vuka na keyboard qo, qai tau i gaunisala, qai caqeta na dramu. Qai ratou viciviciva o ratou vana station officer. Qai tara o koya na disi ni dramu, koya na village. Ko kena village. Kena village. Qai tebetaka vana dela ni piti. Qai waqa vana dela ni piti. O rau ka vana, ko na mataqali vunau vaqori. Io, vei keda na veimatalotu. E warai ni ca na open air. Io. E warai ni ca na veivakalotutaki. Io. Ia meda laki vunautaka ga na vosa ni Kalou. Io. Ke ko ni so, vakai iratou ya. So na statement, au rogoca na statement na turaga na italatala. E vakacalai koya sara. Io. Ira kece na gone kece era sucu mai na dela ni vuravura qo era luve ni Kalou. Dina sara, dina sara. E sega ni dua na gone e sucu tu mai me sega ni luve ni Kalou. Tukuna o koya na gone kece e sucu mai ena taudaku ni bula vakawati, na bula ni vakamau. Io. O ira na gone qo era sega ni luve ni Kalou. Io. Kia. Sa ra qai luve ni cava ga karua. Vinaka turaga kei na marama, na veitokoni vinaka tu ga na Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits, na Dredre Ga Mo Cegu.